Акцийышке ушно да шке шинчымашетым терге. 3 гыч 5 ноябрь марте тӱнямбал кӱкшытан кугу этнографий диктант лиеш. Тений акций 7-ше гана эрта. Ий гыч ийыш тушко Марий Элат чолган ушна. Виктория Мамаева Маргушто 4-ше курсышто тунемеш. Тудо ончыкылык туныктышо. Сандене шкенжым тӱрлӧ вере терга. Икмыняр ансамбльыш коштеш. Ик мероприятият тудын деч посна огеш эрте, манаш лиеш. Иктым вӱда гын, весыште участник але волонтер. А тиде гана Вика шке шинчымашыжым кугу этнографий диктантыште тергаш шона. Этнографий диктантыш кызыт марте але ушнен омыл. Тений 2-ше гана ушнаш шонем. Территорий, калык, тыгак кочкыш ден кылдалше тӱрлӧ-тӱрлӧ материалым шергалам, интернетыштат информацийым ончем. Да тиде этнографий диктантлан ямдылалтме амал дене шкаланем моткочак шуко уым, шуко оҥайым, пайдалым пален налынам. Да мыйын шонымаште тиде моткочак кӱлеш. Ушныман, да 2-ше гана ушнем гын, теве ончалам, мом палем, кузерак палем, икманаш, шкемым терген ончынем. Кугу этнографий диктантым 3 гыч 5 ноябрь марте возаш тӱҥалыт. Тудо калыкын икоян улмо кечыжлан пӧлеклалтеш. Диктантым 2-ше гана 2016 ий 4 ноябрьыште возеныт. Тунам Россий мучко 13000 наре еҥ ушнен, а 2012 ийыште, мутлан, 35 эл гыч 2 700 000 еҥ возен. А Марий Эл гыч 100 000 наре участник лийын. Моло ийла дене таҥастарымаште тений вашталтыш-влакат улыт. Пӹтӓриш гӓнӓ пасна ядмашвлӓ Донбасс дӓ Российский Федерацин у регионвлӓлӓнжӹ лит. Эче пӓлемден годымла, что кӱ 13 им темӹде, тӹдӹлӓн 2 федеральный вопрос веле лиеш. А кӱлӓн уже 13 и эртен, тӹдӹлӓн 10 ядмаш лиеш. 2-жы общефедеральный и 10 ядмашыжы лиеш специально Марий Эл республикылан посвященный. Федеральный вопросвлӓ пиш кого кӱкшӹцӓн ылыт, потому что тӹдӹм Федеральное агентство по делам национальностей ӹштӓ. Республика Марий Эллан вопросвлӓ кыдывлӓ ылыт, тӹштӹ изиш нелӹрӓклӓ чучы имештӹ, например, сирӹмӹ годым. И халыкшат тенге попевы, что изиш нелӹрӓк ылыт. Вот, тидӹм шотыш тене нӓлмӹ и тене тумаенӓ ядмашвлӓжӹ лит куштылгыраквлӓ. И цилӓн ти диктантым яжо баллеш сирӓт. Ийготым, паша статусым, йӱла ойыртемым шотыш налде, кажне кумылан еҥ шке шинчымашыжым терген кертеш. Молгунамсе семынак 10 йодышлан 45 минут жап пуалтеш. Рӱдолаште диктантым офлайн 3 ноябрьыште Чавайн лӱмеш книгагудышто возаш лиеш. Тудо 11 шагатлан тӱҥалеш, а онлайн 3 гыч 5 ноябрь марте miretno.ru сайтыште. Чын вашмутым диктантын сайтыштыже 12 ноябрьыште вераҥдат. Диктантым возымо марте жап эше уло, сандене ушнаш кумылан-влак Вика Мамаева семын ешартыш литературым шергалын, акцийыш ушнен кертыда.